Malɛ kɛ cäŋ däär cä inyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 26 kɛ pay 3 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gök. Duŋdi̱t Media ben nuŋ lä ti la nuŋ yɛn ni ciaŋ kɛ tin lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 26 kɛ gua̱a̱th cäŋ däär ɛmɛ. Duŋdi̱t Media bɛ ruac kɛ ruaacni specific about Akobo County. Bakɛ ruac kɛ situation in da̱a̱n tuɔɔk kä Akobo County. Ruacdä min di̱i̱t about Akobo County jiɛn ɛ jiɛn kɛ Riek Gai Pan kɛ cäŋ 25 kä pay 3. Mëë ci wee jɛ kä Akobo, but mëë ca Akobo, mëë ca käp ɛ SSPDF. Nɔnɔ bakɛ ruac jɔɔdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö bakɛ connection of la Riek Gai tëë Pan tëë canɛ nɛn kä social media kɛnɛ tëë ca gɔ̱r. Bi rɛ kɛ connect kɛ current situation kä Akobo kɛ ɣöö tëë latdɛ Pan mi dee kɛ tekɛ impact kä situation in da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kä Akobo. Plus ɣöö nɛy ti kɔn tin la ji̱ Akobo tëë ca displace ɛ dee Riek Gai. Ala SSPDF bee ci wä kä Akobo. Ruac jɛ ruac kɛ Riek Gai Pan ta̱a̱ liɛŋɛ jɛ kɛn. Connection ruac Riek Gai kɛnɛ suffering of our people la nɛy ti kɔn tëë ca displace kä Akobo kɛnɛ liɛŋɛ liɛŋ kɛ jɛ. Ala reality of what is happening today kä Akobo, but mëë Riek Gai mëë cɛ wä Akobo. Nɔmɔ jɛn content of our topic today kɛ gua̱a̱th cäŋ däär ɛmɛ. Mi bakɛ ruac jɔɔdɛ lo̱ŋ kä Duŋdi̱t Media. Mi lar nɛy kä yɛn nɛy kɔ dɔ̱ŋ gɔw ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tin la liŋɛ nɛy online kä Duŋdi̱t Media mɛ. Mi ci raan jɔw mɛ thiam piny liŋɛ, biɛ like kä biɛ share kɛ bɛ nɛy kɔn ŋuan liŋɛ thok Nuäärä nɛmɛ. Bɛ kulɛ ja jɛ akbar kɔn no̱o̱ŋ nɛy kɛ kä Duŋdi̱t Media. Well, kɛ kɔr gua̱th bäär ruac kɔn about Akobo County. Cakɔ lat yɛ kɛ ni̱n diaal ti wä the reason why la ruac kɔn ni ciaŋ kui̱c Akobo kä Duŋdi̱t Media. Ɛ wä Akobo County problem dɛ la displacement ɛ pay tuɔɔk. Therefore tekɛ daily update ti la go̱o̱r kɛ ba lar nɛ kɔn kɛ wä nɛ te yi da̱k kä Akobo County that still kɛn kɛ ni settle. Thilɛ gua̱th la gua̱th cieŋ ni an jɛ kɛn ŋut kɛ thäri jiɛɛn kä corridors. Tëë kɔn la lä nɛy yɛn ni ciaŋ. So nɔmɔ that is the reason we always talk. La ruac nɛy ni ciaŋ kɛ kui̱c Akobo County. So today mi bakɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ɛ jiɛɛr ɛ Gai jɛ Pan. Mëë ci wee jɛ kä Akobo County, but mëë ca Akobo mëë a käp ɛ SSPDF la assortment of militia ni kiɛn tëë kɔn tëë ci wä Akobo. So Riek Gai mëë cɛ wä Pan, objective ɛ wee jɛ jɛn wa bä mal bä wä lat. Bä population in dan nɛ ca displace bä wä to come back. Bikɛ luc rɛɛ rɛɛk kä Akobo. So that was the content. Canɛ lat tɛ Pan tɛ kɔn tɛ yɛ lat. Canɛ kɛ liŋ. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac ɛ kui̱ Riek Machar ti ci relate. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ti ben Riek Machar ɛ ba lɔw ti jɛn ni ca näk ɛ Riek Machar. Cɛ Kɔaŋ Piny Pieny lar, cɛ Manyɔl Kueth lar, cɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti historic figure ti tɔ̱ lɔw, cɛ kɛ lat kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ näk kɛ Riek Machar. So ruac ɛmɔ, as we know, kä history dan kä cieŋ kɔn, ŋäc kɔn ɛ ɣöö cieŋ gua̱a̱thdɛ kɛ ɣöö lɔw diaal mëë nakä mëëdan nakä rɛy lɔɔkä näkä lɔw. We are currently ka̱thi̱n ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w. Ti mi lat kɔn ɣöö nɛnɛ ram ɛ näk Manyɔl Kueth, ram ɛ näk wut wiɔl Kɔaŋ Piny Pieny, kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w rɛy lɔɔkä kɛ runkiɛn tëë li̱w kɛ kɛ ɛŋa? Ɛ topic dɔ̱diɛn mi lon lɔw kärɔɔdiɛn mi dee kɛ nyuur ɛ ba debate. Mi mäni ni Riek Gai is a part of nɛy tëë kɔn tëë nakä nɛy tɔ̱. So we cannot talk about it today kɛ ɣöö ruac ɛmɔ Riek Gai lat Pan i̱ a very important thing mi dee discuss. Kiɛ dɔ̱ŋ derɛ lɔw rɛl a lɔw Akobo derɛ kɛ luäŋ kɛ mi jiök kɛ Riek Machar jiäkɛ kɛ ɣöö yɛ ŋak kɛnɛ ŋak cɛ kɛ näk ŋa̱ckɛ kɛ kɛn ji̱ Akobo ɣöö tɔ̱rɔ tuɔɔk kɛ di kɛ gua̱a̱rdan ɛ tuɔɔkɛ. So Riek Gai cɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ na luny cäŋ. So the reason dee luny kɛ na cäŋ, it was not very clear. Ku thaban Riek Gai ciɛ commission, I mean ciɛ governor of Akobo County alone. Ɛ governor of Jonglei State. Ti kä Jonglei State tɛ gua̱th ŋuan ya däk. Ti ca ji̱ kiɛ näk. Ti ca destruction mi diaal a thi̱n kɛ kɔr köör ɛmɛ mi ci wä rɛy lɔɔk ɛmɛ. Canɛ kɛ witness kä Wuror. Canɛ lia̱a̱ ya näk naath kä Muɔtɔt kɛ Pieri. We cannot talk about Laŋkɛn kɛ destruction ɛ yɛr la Laŋkɛn. Kɛn gua̱th diaal dee kɔn kä Akobo West. Ciɛ kɛ Walgak. So tɔ diaal tɔ yɛ tuɔɔk. We can also talk about Akobo East in kula Akobo Town. Wä kɛ ŋuni tuɔɔk thi̱n ɔ aftermath. Ko̱rɛ dan nɛ ci wek nɛ ti rɛc. So tɔ diaal tɔ kɛ ti rɔ lat. Mi kulɛ lar wä rɛ ka ciɛ Governor of Akobo County that he will talk only about Akobo. Ti cɛ issue naan yɔ lar rɛy lɔɔkä mɔ dɔ̱diɛn. Ti cɛ mention. Ti cɛ lat. Mi loni ɣöö kä jɛ ɛ disparity, ɛ desperate. Ɔ bi ɣöö lɔk wä kä luny cäŋ. So mi wä lɔk wä luny cäŋ bɛ tɛ benefit. Tɛ benefit kɛ jɛ. Kɛ ɣöö di bɛ nɛy ti ŋuan kɛn bɛ kɛ jɛ. Rɛy lɔɔkä ti bia nɛɛkɛ. That number one, kɛ ɣöö mi wä na bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo. Number two, ɛ ɣöö dec naan te rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo mi la dec diɛn ni guic kɛnɛ dee rɛ̈ɛ̈kä Akobo ram thi̱n. Ba mi̱eth ɛ cap. Mi ba jäk ɛ cap ɔ, mi cam kɛn ɛmɔ. Bi kumɛdiɛn bi mi thi̱n. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn nɛ ɣöö nɛnɛ ba nɛy ti kɔn tin tɔ̱ dissident kä kɛ tin lo̱kɛ kɛ. Ti lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ right time ɣöö dee rɛ ga̱a̱c kɛnɛ ja̱a̱ŋ dee kɛ nyuur kä Akobo kɛɛl kɛ Lɔw kɛ this particular time. Ba min jäk kɛ thia̱a̱k kɛn. These are the main thing tin kui̱r kɛ rɛ ga̱a̱c kä ɣöö cap kä bä kä Akobo. Baat mi ya kä bä SSPDF. Again, go̱o̱r go̱o̱r nɛnɛ ba ko̱r, ala ko̱r SPLM-IO ba neutralize. Dee neutralize kä ɣöö nɛnɛ mi ci cap mi ci ɣan i̱ te rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo. Bi confusion bɛ tuɔɔk kä SPLM-IO cannot attack SSPDF rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo. Wen mi te cap mi te kɛɛl kɛ wi̱ni mi lot ɣöö kɛn their intention ni ɣöö ba cap ba kɛ use kɛn ala human shield. Kɛ ko̱r naan a lipkɛ mɛ bi ben. Tɔrɔ kɛn the main objective ni go̱o̱r ɛ ga̱a̱c ɛ ɣöö dee cap dee kɛ jiɛn kä tiɛɛr go̱o̱l dee kɛ luny kä Akobo. And the reason ɛn daan ɛn dee cap ben pen ɣöö dee luny kä Akobo. Mi la la nɛy ni ciaŋ. They are very clear. La nɛy kɛ kɛ ɣöö cap la cap Akobo, reason dee luny kä Akobo. Ɛn ni mi cieŋ kumɛ rɛ ga̱a̱c kɛnɛ kumɛ rɔɔkiɛn ti jäl kɛɛl kɛ jɛ tɔ. Ca kuän kɔn ma ben cam ɛ cap. Tëë kɔn ya displace. Ko thaban we know about displacement, magnitude of destruction la nɔŋ. Ko mi nan mi ana displace kä Akobo. Ti la cam kɛ kɛn, the source of their livelihood. Ca kɛ destroy. Muɔny muɔny kuaknikiɛn tëë kɔn tëë cam kɛn kɛ ci ɣöth kɛ kɛɛl ca ɣöth ni kui̱c. So mi luni ɣöö now Akobo is empty. Thil mi cam kɛ rɛydɛ. Mi kɛ naan ɛ i̱ dee ben Akobo go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kumɛ mi la kumɛ rɛ ga̱a̱c bɛ kuän kɔn nööŋ kä Akobo. Mi ba kɔn käm ni jɛ. Ɛ bi cikɛ kɔn mi̱th bɛ kulɛ jɔɔc kɛ ɣöö yes, is a government mi na luny kä Akobo dee cap dee te mi jiäk kɛ kɛ jɛ. Min mɔ kɛl. Mi ker ɛ ga̱a̱c ɛ la̱t kɛnɛ kumɛ dee kɛl. Whatever. Ɛn mɔ laar ɛmɔ kɛ ɣöö luɔ̱nyɛ kä Akobo. Ŋuɔ̱ni cap mi nyuur thaar jiaathdɛ. Gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n ɔ. Bɛ dɛl bi ben nyuur Akobo bi li̱w kɛ buɔth. Kɛɛl kɛnɛ security. Amnidu. Ti ci ŋäc ɣöö nɛnɛ bi na nyieenyi nɛy kä ba raan näk nɛy rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo mi bi na puɔ̱t. So mi cärkɛ nɔ ku thilɛ ɣɔw kuän. There is no need. Ɛ kɛl. Mi ci cap la cap lɔɔk rɛy puɔ̱t kä Akobo. Ci kɛn dɛmɛ ɣɔn. Bikɛ ben kä Akobo tɔɔn. Ɛ mi rɛwdɛ. Cuɛ la issue of pi̱w math. Pi̱w ti kɔn dee bi math rɛy rɛ̈ɛ̈kä Akobo. Thaban wi̱n ni wä wëë kɛ SSPDF kɛnɛ kɛn militia tëë jäl kɛ kɛɛl. Tëë ya kɔn target ɛ kɛn ɛ thuk Akobo. Ɛ wëë te supplies. Ɛ la gua̱a̱r naan ma thur tharɛ. Mi la math kɛ pi̱w kɛ ji̱ Akobo ti 100,000. Cua kɔn dismantle, cua destroy. Cua thaal la rɛ kɛ naŋ. Cua te kɔ̱kiɛn kɛ diaal cua ŋa̱r ŋa̱r. Mi luni Akobo in tämɛ thilɛ single source of water. Mi dee nɛy ni kɔn i̱ luny kä Akobo mi dee wä maath thi̱n ciek maath thur. Thilɛ an pam kä thilɛ direct supply ku nɛy dee diaal lɛ kɔn lɛ nyuɔɔr kä Akobo ca kɛ destroy. So mi cärkɛ nɔ ben diɛn kä Akobo kɛn cap. Bi wä maath yiër kɛɛl kɛ kɛ kɛnɛ SSPDF ni. Gua̱a̱th mi tɔt mi lun rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo. Ɛ ruac ɛmɔ no̱o̱ŋ ɛ juey. Lɛ a lar kɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱du rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo mëëdan kɛnɛ ta̱a̱ mɛ tämɛ cikɛ kɛl. Ben du rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo ɛ moc kɛ juath. Kɛ ɣöö bia maath yiër thilɛ ɣöö maath thuri ŋuɔ̱t ɣöö ram ɛ thaar jiɛɛdɛ. So ɛn duŋ maath thuri ti a töl kɛ duŋ kuan mi ca bi no̱o̱ŋ ɛ kumɛ rɛ̈ ga̱a̱c. There are two very important reasons ti a cap cakɛ dee no̱o̱ŋ today kä Akobo. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ duel wal Akobo. Duel wal Akobo ɛ jɛn the main hospital that we can talk about it rɛy Lɔɔkä kɛɛliw. Mi kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ wee SPDM ɛ wee jɛ rɛy rɛɛk. Ɛ jɛn mëë dan ɛ lät mëë luäk nɛy ti 100,000 tëë ci puɔt gua̱th diaal tëë rɛy rɛɛk kä Akobo. So duel wal ɛmɔ ni ɛ kɛ cop i̱ cop ɛ kɛ ca destroy. Ca looted, ca kuak diaal rɛydɛ, ca kɛ naŋ. Ci ma kuak kärɔɔdiɛn mänɛ ni puɔ̱nydɛ la structure ca destroy. Ca dhi̱n ki̱ni kɛ kɛ ŋuuni kɛ ŋuuni ca kɛ töl. Lun ɣöö tɛ baaŋ. Ɛn täämɛ ruac thokdan. Thilɛ ɣöö duel wal kä Akobo, thilɛ ɣöö wee te supply kä Akobo, kä thilɛ ɣöö kuän. Ba kam cap. Tɔ̱rɔ̱, they are very important. Three things ti la lar nɛ go̱o̱rɛ riɛ ga̱a̱c, whatever. Mɔ bɛ lat ɔ, mɔ bɛ ɣɔn ɔ. I̱ dee ca bɛ liŋ i̱ dee na luny kä Akobo mi ka̱n ti ri kɔn fulfill. Tɔ diaal lar kɛ tɔ̱ kɔn diaal kulu kɛ kac. Thilɛ rɛydiɛn thuɔ̱k. Thilɛ cam bi luny kä Akobo. Bi na ŋun gua̱th mi kiɛt kɔn tekɛ thi̱n. Ɛmɛ tekɛ interest ɔ bä dee ca mal ben Akobo. Kɛ dhɛmɛn mɛ dee mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɛ. Interest diɛn mɛ cɛ bi succeed. So mi bi suffer kɛn bikɛ suffer. Kä mi bi design kɛn kɛ ɣöö yikɛ thil nɛy bä kudiɛn kä bikɛ design. So kä tɔ̱rɔ̱ kɛ ti luɔt kɛ ni the very important point ti ca na dee nööŋ kä Akobo, despite the interest of Riek Gai in da̱a̱n ɛ latdɛ. Mi kɔn ruac about the internal security inside the town. In case mi cap mi cikɛ luc rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo, who will be responsible for their security? Ŋa bikɛ gaŋ? Now kɛn situation mɛ kɛn in tɔt tɛ SSPDF plus visitors ti la yɛn ciɛ kɛ buɔ̱ŋ la kɔn ka nɛn la wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Mɛ la signs ɛ nɛn kɛ kä kɛ ɛ dismoral. Mɛ nɛn kɛ SSPDF dismoral kä ɣöö nɛnɛ, number one, thilɛ kɛ kuän. They are in a big number. As we say, wä assortment of militia. Tekɛ Jäpani, tekɛ Bär, tekɛ Ja̱a̱ŋ, tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. That assortment a sɛpta̱a̱ lat kɛ nɛy ni kɔn la wä guir rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo this time. A wa jäl kɛ groupni. Jäl Ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn, jäl Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdiɛn, jäl Jäpani kärɔɔdiɛn, jäl Bär kärɔɔdiɛn, jäl ji̱ Equatoria kärɔɔdiɛn. Mi lo̱n ɛ sign of what? Ɛ sign of ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ti liep raan ɣöö nɛnɛ when the time come, mi ca out of control, tɔ̱ŋ dee raan jiɛɛn kärɔadɛ kiɛ dee kɛ jiɛɛn as a group of that particular tribe. Mi ci kɛn decide. So nɔnɔ bizarre situation which is happening kä kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo walɛ. Kä ɣöö nɛnɛ mɛ tekɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo cikɛ responsible kɛ protection of civilians. Kɛ responsible for themselves. Kä ɣöö buɔth ɛ näkɛ. Dualɛ kɛ kɛ ko̱r in da̱a̱n bi tuɔɔk kä kɛ. Ɛ jɛn da̱a̱n kukɛ diɛl kɛ jɛ. Ci ma ɣöö dee wä protect raan kɛ. Mi nyuuth jɛ wä secure rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo up to today. Ram mi ŋäc rɛy rɛ̈ɛ̈k Akobo mi ŋäc ta̱a̱ naan te thi̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn ca bakani. Antenna ni da̱a̱r rɛw la Zain kɛnɛ MTN. Kä ɣöö up to today, solar kiɛn, ala generator kiɛn kual kɛ kɛ. Bakɛ bɛ kual ni kɛ markaz. Ɛn ɛ ti jiɛn ni cäŋ. Ŋuɛn ti jiɛn ni cäŋ kɛ wäär. So ɛn situation ni jɛ nɔ mi jɔc kä ɣöö nɛnɛ wakä kual. Ɛmɛn ni solar MTN ni dee wec markaz. So di kul lar kä ɣöö nɛnɛ ɛn SSPDF deployment dɛ ɛ wi̱nith. So a kua amia kɛn gua̱thkiɛn go̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo mi nyuuth jɛ kä ɣöö nɛnɛ situation tekɛ thi̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo ci stable. Bɛ ŋot bi wä yɛn kɛ jiääk that we cannot encourage our people kɛ ɣöö dee kɛ jiɛɛn i̱ dee kɛ luny kä Akobo today. So tɔ diaal tɔ̱ kɛ tëë nyuɔ̱th kɛ ruaacni Riek Gai tëë pan and we can witness kä ɣöö up to today. Mäni walɛ jakä Akobo trying to persuade ɣɔn ɛ naath kä ɣöö nɛnɛ dee naath luny jɔk. Kɛ ɣöö jɛn ni mɛ tɛk Akobo mɔ kɛ this 2-3 day. Ti dɔ̱ŋ bɛ wä jiɛɛn ni kɛ on Sunday. Carɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi naath bɛ kä attract kɛ ɣöö tɛk Akobo dɔ̱ŋ bi naath jiɛɛn kä border i̱ wi̱ni mi dee naath ben in a big number. Ti dee kul bɛ ruac kɛ kɛ. But this will not happen. So bɛ tɛy ni ɛ kɛ ta̱a̱ mɔ mäni mi ci mission ɛ thuɔ̱k bɛ loc ni ni jɔk. The reality kä ground ɛ ɣöö Lɔw will not come to Akobo mi te ja̱a̱ŋ mi tekɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ɛ ram bi luny kɛ gaatkɛ ɛ bɛ duel ɛ bɛ nyɔk ni yiec ɛ bɛ nyuur thi̱n ŋäcɛ ja̱a̱ŋ ka dee wec markath. That will not happen. Bi raan ɛ bä ci kɛn buɔ̱ŋ la bi tɔ̱ bɛ ben ɛ walɛ bɛ ben guir rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Lakin bɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn bɛ loc ni gua̱a̱th naan ɛ naath thi̱n. Thil ram mi bi jiɛɛn ɛ gaatkɛ mi ben kä Akobo. That cäŋ ruacdɛ ga̱a̱c, cäŋ ruac ŋa, cäŋ tuɔɔŋu situation bɛ rɔ ciɛɛc ni kä rɔadɛ kɛ gua̱a̱th bi ben. Kɛ kui̱c mi lar nɛ yɛ ɣöö ruacdɛ ga̱a̱c tëë pan thilɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn cäŋ ni mëë cɛ kɛ lat. We cannot talk about them all kɛ ɣöö ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tëë diaal tëë pan dee lat piny. Cɛ rɔ diaal kɔr yak lat in summary kä ɣöö cɛ wä diɛl kɛ Riek Machar. Nɔŋ story mi ci kot ɔm nɛy ti ca näk ni wal ti tɛ contribution thi̱n kä näkdiɛn. That we say ɣöö go̱o̱rɛ topic di go̱lä to talk about nɛy ti kɔn ya mention dɛ ga̱a̱c i̱ ca näk Riek Machar. So cɛ wä ruac kɛ ɣöö na luny jɔk that we talk about ɣöö reason nyi na dee luny jɔk ɔ yɛ kä Akobo. Ɛ diɛn ŋu? Tɔ diaal ɛ tɔ kɛ kɛn tin kɔn bakɛ cɔl walɛ ɣöö update kui̱c Akobo kɔn ti kɛnɛ ruacni kɔn ya lat ɛ ga̱a̱c kɛ connection diɛn kɛ ta̱a̱ŋdan ti car kɛ kɛ kɛnɛ ti kɔn tin la displaced person. Ɛ la Lɔw ti kɔn ya displaced. Tɔrɔ kɛnɛ dee kɛ nuŋ yɛ kɛ gua̱c caŋ da̱a̱r mɛ kä Duŋ Di̱t Media. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia kɛ guɔ̱ɔ̱r. Wa shukran.